Ata chau kani bung kwana ziak tu zudi chak chuak sang anen kanen kap char chara Brandon chu alo ngoi mak to in to vat do chuan a poi viawang Brandon an atiri a chuan kan en vata o kan misual team leader he alo ti tau te ami ti paina maya kapia ya ani sim sim kan nau ti Brandon he alo ti tau ani sim sim ti pa in sangan aron pi ve a Brandon am mak ti mel chu anui za thak tak set ka biangin pe na kut hi in la thlawat lo ani chuan ka that ve veng chu ka ti tak tak ania sanga ka unau pa po ni la min pe na hi thla lo chuan ati chuan sangan akut ala thariai re ya ani kha ingtin ngei ti don apiai masa che alom ika ve donem naw pangchia zetin sangan alo ti thung Brandon an min ron enin ani chu a shem na tur ka bua sevek to amit siai zewin atia ka re thiam ve hal mai lungai su sanga ka ka tir mi lawang che adin na lama pheipa in katia noi suka min ron ko in isiamo Brandon nangma ain min du so film khuro unau pa ibial nu hi ka chu sak palang che ati chuan Brandon a mel chu arum le ulto imomanga le in pani ta na thatur chu in siat kha Brandon an ati nu loka bel arik ta ka wangin motora phain ka be kala a class bana karon lamang chi princess ati nuwa taka zana party na roi che ka du donania ichung te po ke man ka bia ang ati chuan kameng pho khop mai lungai su princess engma atheng lawang ati nuwa alama min ko ina in min ron fob zewa irim tu lutuk ati sewa Brandon katlai donania kati chuan min ron fob le wanga rod felan min enreng ti ka wa muthei lokaro nakina inin eizo vek donia sangan kan bula rondin pa in ati supa ingoi ve mai theilawa mi Brandon an ating hut mai thailo ka hmuya kal lak lo a sangan alo ti ve le a kalang le hautunu kan tai palange ati chuan nui ru chungin ka phaya ka dara ron ko in kan phaya an lian tun sia an nui za thak tak zet ikut kha ida thlawat lo ani chuan katanang Brandon an aron ti deu thota kalwatang ka unaw pa hian hetiang lek chu athik theiri lo ka ku taul tiak palang ati chuan kalo nui le vak vaka ka soi kha ati lawang ka ti tir mi lawang ka ti chuan min ron ko le a kha min du zok dei ti ka sia ati chuan nui har chungin kanin zui luta sang hi kanel to tak set midang ang lo takin fiam thua duwa Brandon an min duatin min ti lui to ngai lo ma sia thik thu ala chetak zet class ban vel Brandon an min ron lam hala ina min tha in ani ero ale deng hal in chung ka lu chuan a re duk mai thil ei zung in ruma ka chawa zanama ka hak tur ka en hal Brandon an min ron lam ha do na wangin kanin ti fai nuwa kan siam soka mangai zual kanu ori ka riat chuan ka hoi phei vata o nu ka lo ti ve vat min en wang nuwa i chuak do na mi ati sep ka kor fol hak lai chu uluk zatin a thlek bok to hakin o Brandon an chuak luk anga tia ka lo ti ve sepa a phal lo ka hlau ru ang reng ole Brandon nen hian zona mitmenga min mel pa in ka dara min ron kwa apoi lawania poite rod felanen in chen to thawa medang ne na inin nga zong le ani chuan apoi mi lawania atia chutiang lampu ani lo nu eng lawania khoma ka thut tir te ya enge ni ta poite Brandon nen inin nga zong lawami ati chuan ka thohaka ka silvek ani chuan aril ru a hale mai mayang ni lawenu kanin nga zong alom ka tile ta zoka chuna khan zana chhuapui theilo chemin ron dila ati chuan kalau nui haka eng lawania kati chuan min lo en ve vata poite hi thian pa lo thlengania in hoi lama tanga ka pa in aron ti deu lang ta ka chuan ka ngoi data soila enge min sil du chu boite kanoi na ti chuan nakena ka silang che ka kalangai nui deu sak pa in ka tia ka mangai che unu ti a ka ti chuan min lo kwa let vata ke ni pon kan mangai che min sil du inai pon min sil se lo la ati chuan ka sia e ole bunga tin ka tia ka korlum le ka beg la in hoi lama man mu deuin ka chuka step to pa chuan ka ding chot sanga zok mo Brandon a moment ti ani mo motora kan lo nuwa ati supa ni e ka lo lamang che ati sia message sa eng aron thon box si lawa khonge a shima sanga en pa ka ti chuan ti fel tura neya valam mai ro min tia nakina arong kal ve ang ati chuan kala en tarenga midang tha tur zong in a buaya ni mo ka ti chuan min chang to lo zai ring dewin a playa a thil play ka ti zoi chuan min lo en vat
Brandon an mi a thatem ati chuan nakina kha chu izot don nia ati chuan o itia ka nga yang kut kwang kwa atin tukver lam ka hoya lungai su ho tunu I mu mang ati chuan ka chang to lo khami kha ka boina zok tak po ani der si lawa in lian deuh kota motor ati dinga abulvel chu amoi tak zet hei hi tu te in nge a ka ti sepa Brandon a thian pa Jimmy te in ani hi alo ti ve mai bok kalang le ho tunu ati chuan tikhan min ko to su kalo ti deuh maka ai khatia ko che khan nuam ka tia lom ti pa in abung huta ka zuiwat ka du hleinem kalpa chuan kala ti trala poive ho tunu noi suk pa ati in stepa kanin zui chawa Brandon aka shil ani mai kati chuan ding datin min ron ena ngatinge isilang imin ka phwa ve dana ni kha ati chuan stepa ka chhosan tadaya Brandon aming hi lam zeu zeu ila a that don hi in chunga kalu chuan music ridup dup ri ka shekhal manzan kha ka re chuak zok bok apoilo mangai zual ka hi poi engma athleng lawang kabula rundin pa in sangan ati supa thohakin ka bungata kanin zui lut ngal lom re lo ma ila kaning to tak zet howat ka chak ber sangan min kai tata medang anron kal nei hlek chuan min veng hal zel pon lama kan chhuat chuan ka thoveng hok thei I thaim min en pa in sangan ati supa kalau bungat ole local ro le ti pa in thut na oma chuan min thut poya chanpuya ati pa le midang ho bak hu turan num lo thalutuk en ru Brandon uite hian enge arun shoi lu hi chanpuyan arun tia anron hoi thup mai hey ti pa in sanga ading ve wata abula Brandon ang maya tatu nga deuh pa chu abenga subbok no pang I thamo ti pa in chu pa po chuan sanga chu akwa thuak ka Jimmy happy birthday ka tha e sangan ati sup he pa hi Brandon a thian pa Jimmy ati pa ngei kha ani ti ka hraveng hal mai kalome bro wow nola chelo zet iron shoi hi tunge a ati hluaya he nu himo ha Brandon a bial nu tharani hi medangin an ti nat ma a then turin ka tireng mole midangin an ti nat ma a then turin ka tireng mole chanpui azok chuan men ngei mel deuin atia chanpui sangan ati deuh muka enge thu dikalom heteinon kalma po hian in tiang chu mei cheten omlutuk ati hluka ngoi ro chanpui sangan alo ti deuh thot lo ngoi zo ro sanga thu dikalom ka soi ati nuwa min ron ena chenwat la ita na thazo kang anau te ne na min pek ma chein ati chuan ken ring man lo amaya ka bek ri thlopa ati ra chuan mak ati mel khop mai ma se are lo min ron pan hai chuan sang le Jimmy ati pa chuan an lo dang wata hey thu thamai mai ro bro ipu ve ni kha Jimmy azok chuan ati ya a tha e ti pa in ra pom zetin chanpuya chu anuya akal zui ngal ka kut chu a thi vong thei local ro boite in turla ang u ti pa in Jimmy an min ron kwa sanga po aron phei ve wat mangai zoli point of view chanpuya te thian ho kan kalsan nuwa in tur na lama kan phaya ber pahni le ti pa a Jimmy an min lo en chuan tui kalo ti sepa tui botol khat kan nula mel thadeu ta tur hi ti pa in kan lam aron hoya chuan Brandon a bel nu mo inia ati chuan kalo bungata amit kausana kin anui suk a thai Brandon an adu chanche chu ka shemai chuan isia to tho chu karinga Jimmy akania ti pa kut aron da chuan lo won ve watin mangai zuali ka ti sep mingmoi takani chu ati nuwa in turvel chu ala a mangai zual thian thatak kan ni theingei ka be se Jimmy an amit siai zewin atia local ro ka in chung ka fan kwal puyang che ati zomsat sanganen chuan kan dara ve min kwa in kan kal kwala karin aina fel Jimmy atenen kan ti ve luama achang le lama ti thul karin ai takin nuam ka ti Brandon anen mei che pakhat awanga anin sual thu te asoi luama high school an kalaya intong an ni ome Brandon ang tika ngi alo kaldon kabeng bola Jimmy an aron ti supa ka shelo ka ti nuwa ko hoison lenghal ka konga Jimmy an aron ko rualin abiarim chu ka shenghal thei minum nei ve buk mani Brandon a hi mi pawan nei tak ani hi mangai zual ifela email thaboga Brandon a hi ka thik rum mai ati supa Jimmy lam hoin toite in kanuya in tur dang kavala ang ti pa in ka tol nung data kavalak sakang che tuitiro idu ti pa in ka sam ka benga aron zep zewa o kalau ti vevat
kalau let leang ati nuwa akal zui nga la kanom na vela chuan ka hoi kwala mi ho sa tak tak vek an ni khale zimia uri ka hriat chuan ka hoi chuak wat cherang tak ani kalome ka ti nuwa tui botol chu hongin ka in khol khola ka tui ha zia ka hret chuak chia mun re deu zo ka kali du em ka beng bola zimian aron ti supa kalau ti zoi sep ma se Brendonan kan pan hiamin mu dun chuan a thin rim ka hlau bok si ka ngai to nan share ri om takin lungai su Brendon chuan min ringa lom ka hnara ron tok zeu pa ti chuan ole ka ti sepa ka zui ve ngala kan kal chu kalu aron hei deu chup mai ka tui botol ken la chu hongin tui chu ka in le khala kalma saro ti pa a varanda zau deu mai in honga chuan kan phaya varanda zau deu mai in honga chuan kan phaya kalome kaloti ve sep I thadewem ati chuan ka ching wangwanga kamit kamen le chuan kalu aron hei muaya ka tutur chu zimian min ron man sam I thaim ati chuan kalu thingin ka dingil le a ipal kalu a hei dewa ti pa a ka in thin po chuan kalu chu a hei tul ni mai in ka sia I thuduem ati chuan kalu kalo thinga badum hi khunge ka ti chuan in hnuai lama a in chunga po a thawa ati chuan chhuat tumin kain hera ma se ka kal tha thei ho lo kalo puyang che ti ba in zimia chuan ka konga aron ko a alama min pot nai dora engma ka hre chhun som to lo Brandon laldu zola point of view ka thil boy pui tur ka zot nuwa zimia ka thian pa birthday party na lama ka tlang hala in chung ka lu chuan boruak chu arit nga lup mai mangai zole le midang ho ka zong dewa ka mu mai lo hey Brandon tiri ka sia drolin chanpuyan ka dara aron ko ngal thaka chanpui mangai zole le sangai muem ka ti chuan ngai dewin anui suka ako na lam ka hoi chuan sanga chia ka mu sanga ka ti deu thot chuan aron hoi chuak wata mai chi ho chuan an lo hol thup mai min mu chuan ameng ko ka khonge mangai zoli kalau ti muk thung a thawak lawa zimian aruma asruai ati chuan rum dewin kamela zimia rum lampanin ka pen chonghal pok mai Brandon athang zimian midangin an ti boilo nan aruma asruai to alom kabula din pa insangan alo tiya zimia rum chu na zetin ka hong papa mai che pakhat nen an lo mudun me ka ni ti ka munghal bok nang ka seizo ma chuan zimia chu aron hoi chuaka Brandon thiana inge ka ru mai run tia ti pa in light chu awona mai chia chu mangai zuali ani ho lo khoi ange mangai zuali ka tevin tuara mangai zuali mo heta hleinem ati chuan ka thinrim na chu azwa sot ni mai in ka sia ingtin mo heta lo mo sanga hian I ruma I hroi thu a soyalom shep hian a ka tile thuta o ka hroi ngei alom aw man nom vak lawa dam doi lak sak turin ka chuk zoka ka let le chon alo to lo a thadeu to anga a ho ni ka ring maya ka zong kuala ka musi lawa ti paina mai chemut puinu chu en sewin anui suka ka thin chu arim tak set heng milak lak lo ho hian he in zau taka hian ka bial nu an ti bo ania room chu ka chhuwa sana zonwat ka nga yani zimia room bul vela room zong chu ka en kuala awang shep le ngal room pakhat akilam deu ami chu panin ka hong le a me pa pakhat saruak deu thoa lo omin mangai zoli nge alo mut pui ka mu chuan ka thisen aso bul mai zonga ithi chiang khopang ti pa in chu pa chu ka hnek popa chuata atloven hok mai khuma ka mai chia saruak deu thoa mu chu ka en le a he pa hi zanin hian a thi don khop mai mangai zoli omna lama ka phei chuan sanga po a phei wata mangai zoli a soi dat po chuan a har thei ho lo zimia po chu aron phei watin a chek zunga lalpa le Brandon damdo ina kan shuai fat angai an sai ru yani hi ti pa ina phone a phor choka zimia hi ama chuan drugs tina sa ve deu ania a re chiang khopang kama a thupa chu ka ena min tham lo zetin ala noi suk zui ka hnunga ka silai da chu phor chokin achala tak ka kapa in chirna ka nei lo ka mai chia khoya piang chu an thi zelang ti supin ka silai chu ka da thalea engtin nge hetiang thilia thlen thei ka veng hi mangche ti in ka lo tiam ve vek asin le zimiana thatlo zia asoi chuan mangai zoli chuan bedsheet chuan ka tuama pon lama ka chhuwa puing hal khunge I motor sanga ka ti rual chuan helama ti pa phei watin motor kongka min hon saka mangai zoli pom chungin a hnunga kan thu thangal
kan motor bula tranpui loading chu en zewin I thian pa khalo boi pui mai ro khalo beliang che ka ti chuan bungutin mangai zuali chu ai ena a en dan su ka du hau lo sanga chuan motor tinungin chak thei ang berin atlana zan ama vak to lo buk nen motor an tlema azia phian mai damdoin kan thlen chuan chukwatin kan lut ngala na shen khatin min hu chuan min lo pan pheiwat enge omzia pakhat chuan aron tia kabial nu hi thalo damdoin an sai ruya kati chuan bunghatin amut na tur aron la a amar phuvel an check zung zunga doctor an ko zuing hal heta chuan I ron lut ve thei lawang narsin ati chuan ka buai vek ni mai in ka sia kabial nu ani kha khati chuan abungata mamo na chikan nei ani chuan kan lo ko le zo kang che ati nuwa an kal zuing hal Brandon sanga kabula loading chu ka en zuka engthil chi ange thlenga se chil zetin katia ka soi to kha alu a haya zimian aroma roi chawa kha zung kha ka hriat chu ani alu hiat neu newin atia chuan zimia le mangai zolian kal sanga ibula omte reng turin ka ti chi ani lom ni zimia nen an kal sanga chuan an sai rui boka an pong swal tepasin akor oma thampa in kanam deu chora kan pathumin kan lam ho renga alo bo de a ati chuan ka thinrem zo so zimia nen an lam du namo ibula an lam nang chuan tin nge I mulo theizo kati chuan min ron melin an kalbowa ati zoi sup kasia ka thiam lo ti chu ma se mangai zoli hi bial no ani si chuan nga tingei kalsan khongei ati chuan ka vanna ka thla ria ria ya kalu ka hiat vak ringot khongei Brandon ati ve tor chuan nalampang ka ti kha kalau ti supa nalampang mo ti pa in ka ma atak aron dinga nga tinge do ti soi ati muk sanga en chawkal pa in nalampang ka ti kha ka ti le supa sanga en chaw pa in nalampang ka ti kha ka ti le supa chuan do ti soi nalampang ni se min sil vekang chu chuan khongei Brandon ati chuan kalsanin thutna oma chuan ka thutla a chuan ka thiam lo vek etia ibel no I kalsan du kha I thiam lo ve reng sin chuan ka zot non liang che uno pa khongei ati chuan a holutuk ka ti supa tunari chuan ka kalna hi seri lo se a thaber atong le ma chuan damdoya an sai rui nu ron troi tu te kha in ni police pakhatin aron ti chuan sanganen kanin en zoka o ni e kalau ti sup zona sang sang min zo da police a chuak che tia zimia aron thleng ve ya doctor chu mangai zoli din mun kan zota min la chang mai lo anu te number min dil chuan kan lo pe ve wat an be pop don ani mel oi ka tilu tuk bro mangai zoli bula khan ka charchara tuipo kha ka pe ka nia ati chuan ka en wat hey lungai su tui botol ringot alom ati chuan ka ring ve mai zimia hi ka hrechianga drugs vel khoi ve thin ma se a swal san lo khonge ka fanu khonge tiria chuan ka hoi chuak wata mangai zoli no le pa ti anni kapi in beng dairo tunge ifanu hing narsin ati dam tu pa lal mangai zoli kol kan donga kan hudu anu chuan chapur hi anatia ole longak lok ro ati nuwa narsu a thousing hal kan lo me mangai zoli pa chuan ati supa mangai zoli nu chu a trapna sa ti asiat mangai zoli nen ai nang hle bok kapi sanga chuan an bulawa din pa in ati supa sanga kan fanu chunga ingthil nge thleng mangai inu chuan alo tiwat sanga nen lain hurei vak lo ma se anin nel mel to takzet an lo sai ruya tuin tura tuin emodam doi alo pola kan thian pa jimia hian a hre lawa anuam lo amuti in aruma amutira alet le chuan alo to lawa chuan Brandon a hian azunga mi papakhatin englo soizom du lavin angoi da ka